Já, Rúnar, getur útskýrt fyrir okkur tölfræðilega möguleika Íslands að komast áfram eins og staðan er núna? Já, við getum sagt að ég mikið bjartsýnni núna heldur ég var fyrir 2 tíma síðan. Já, og leikun í Rúmeníu, Rúmeníu og Lettland fór ágætlega fyrir hverju, Rúmeníu töpum með 12, þannig að eins og staðan akkurat núna, Og mér leiðist alltaf að segja megi tapa, þá má Ísland tapa með cirka 30 stigum, 29-30 stigum, eftir hvað skorað mikið. En auðvitað ætlaði að vera vinna með 11, en ef við segi, 30 stig krúsjál stigin í dag.